بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أما بعد كمسلمين كمسلمات جماعة سبويا سموغا Senantiasa dirahmati, dimuliakan, diridai dan dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lanjutkan membaca kitab Sunan Abi Amtul Rahman Ahmad Ibn Shuaib An Nasai yang meninggal dunia tahun 303 Hijriah, rahimahullah Taala. Kitab Al Ghusl wa Tayammum, kitab Mandi dan Tayammum, bab yang ke 25. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيقول الإمام أبو عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي رحمه الله تعالى باب التيمم لمن يجد الماء بعد الصلاة أخذنا التيمم أيه قرأنا ستة آه وعشرين التيمم بالصعيد أخذنا khaznah. Baik. Jika bab yang ke-27 ya, yeah, bab yang ke-27 ee An-Nasai rahimahullahu taala mengatakan bab at-tayammum liman yajidu al-ma'a ba'da as-salah. Bab at-tayammum liman yajidu al-ma'a ba'da as-salah. Bab status tayammum ya, status tayammum bagi seseorang yang mendapatkan air selesai salat ya berarti salatnya dengan air atau tayammum dengan tayammum selesai salat dapat air kita sudah jelaskan bahawa di antara Syari, eh, disyariatkannya atau disyariatkannya tayamum disebabkan oleh tidak adanya air ya walam yajidu ma'an wa tajidu ma'an fatayamamu sa'idan tayyiba ya dalam ayat lanjutan dari ayat wudu ya Allah Subhanahu wa taala mengatakan uh, bila kalian tidak menemukan air maka bertayamumlah dengan sa'i dan tayyibah. Masalah kita ini adalah ketika tidak ada air lalu bertayamum selesai salat ada air. Bagaimana status tayamum tersebut? Nah, ini yang diinginkan, yang dipahami dari yang diinginkan oleh An-Nasa'i rahimahullahu taala melalui bab ini. Kita baca حديث 433 قال رحمه الله تعالى أخبرنا مسلم بن عمرو بن مسلم قال حدثني ابن رافع عن الليث بن سعد عن بكر بن سوادة عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد رضي الله عنه أن رجلين تيمما ما وصليا ثم وجدا ماء في الوقت فتوضأ أحدهما وعاد لصلاته ما كان في الوقت ولم يعد الاخر فسال النبي صلى الله عليه وسلم فقال للذي لم يعد اصبت السنه واجزاتك صلاتك وقال للاخر اما انت اما انت فلك مثل سهم جمع. حديث ابو سعيد سعد بن مالك بن سنان Al-Khudri radhiyallahu ta'ala an dibawakan oleh an nasai rahimahullahu ta'ala bercerita tentang kasus dua orang ya kata beliau anna rajulaini tayammama wa sallaya ada dua dua, dua orang laki-laki yang mereka kedua-duanya bertayamum karena tidak ada air lalu mereka salat ya dengan tayamum tersebut. Thumma wajada ma'an fil waqt. Kemudian mereka berdua mendapatkan air uh, ketika waktu salat masih ada. Waktu salat yang mereka lakukan itu masih ada atau kemungkinan yang kedua ketika mereka berdua sedang sholat ya. kemungkinan yang pertama mereka selesai sholat dan waktu sholat masih masih ada ya. bisa jadi mereka sholat di awal waktu selesai sholat dapat air ya. yang, per, yang kedua saat sholat itu mereka mendapatkan air ya. apa yang terjadi pada mereka berdua ini fatawaddaa ahaduhuma salah satu dari mereka berdua berwuduk dengan air ya mereka ia ulangi atau ia berwuduk kembali dengan air yang sudah didapatkan wa'ada li solatihi ma kana fil waqti dan ia kembali melakukan solat selama atau ketika waktu masih ada, waktu solatnya masih ada. Zuhur, misalnya, sebelum masuk zuhur atau ketika awal waktu zuhur mereka mencari air dan tidak ada, tidak mendapatkan air. Lalu mereka bertayamum. Lalu salat zuhur mereka lakukan berdua. Selesai solat, waktu zuhur masih ada dan mereka mendapatkan air. Salah satu dari mereka berdua berwuduk dengan air lalu kembali salat. Maksudnya kembali melaksanakan salat zuhur dengan wuduk menggunakan air. Ya. Walam yu'idil akhar. Sementara yang kedua tidak mengulangi kembali cukup dengan salat yang ia lakukan dengan tayamum tadi nampak gambaran ceritanya ha nampak sekarang apa yang akan diberikan keputusan oleh Nabi SAW Karena mereka berdua berbeda pendapat dalam hal ini Yang satu karena sudah ada air Ia ulangi wudu' Ia, eh, ia berwuduk dengan air kemudian mengulangi solatnya. Yang kedua merasa cukup dengan solat yang ia lakukan menggunakan tayamum. an Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka berdua karena berbeda pendapat langsung menanyakan kepada Nabi Alaihi Salatul Wassalam. Fakalil Lathi Lam yuid Nabi SAW berkata kepada yang tidak mengulangi Yang merasa cukup dengan solat yang ia lakukan dengan tayammum tersebut Asabtas sunnah Asabtas sunnah Engkau uh, telah melakukan yang sunnah ya. Telah melakukan yang sunnah Atau tepat Pas yang engkau lakukan. Ya. Itulah sunnahnya. Karena disyariatkannya tayamum ketika, eh, tidak ada karena tidak ada air. Lalu ia bertayamum dan solat dengan tayamumnya selesai. Ya. Wa ajza'atka <tuh> salatuk. Salat yang kamu lakukan dengan tayamum itu sah. Cukup. Ini untuk siapa? untuk yang tidak mengulangi salatnya dengan wuduk uh, wudu menggunakan air. Asabta sunnah tepat sesuai dengan sunnah yang engkau lakukan dan salat musah. Salatmu sah. Lalu wa lil akhar. Nabi mengatakan kepada yang satunya lagi. Yang tadi berwudu dengan air lalu mengulangi salat zuhurnya. Kita contohkan salat zuhur tadi. Amma anta adapun engkau falaka mithlu sahmi jam'in. Maka engkau mendapatkan seumpama saham yang digabuk yang di yang dilipatkan, ya. Saham yang di Dilipat gandakan, ya, dua kali lipat. Ya. Orang yang mendapatkan uh, keuntungan dua kali lipat. Ini pernyataan Nabi kepada orang yang kedua yang berwuduk kembali menggunakan air yang sudah ada, lalu dia ulangi salatnya. Ya. Ia ulangi yang berwuduk menggunakan air yang sudah ada kemudian dia mengulang-ulang di salatnya lebih mengatakan fala kahbis rusa jami kamu mendapat pahala seperti yang didapatkan dua orang ya maksudnya dua kali lipat dua kali lipat ya ini berarti intinya apa kedua-duanya sah benar cuma yang mengulangi uh, salatnya dengan berwuduk menggunakan air mendapatkan dua pahala mendapatkan dua pahala inilah uh, hadis yang dibawakan oleh Nasahi dan bunyi bab tadi at-tayammu li kun yajidil ma'a ba'da salat bertai uh, status tayammu bagi mereka yang mendapat sudah dapat air setelah selesai solat ada dua keadaan ada dua keadaan bisa jadi tayamum yang dia anggap tidak sah kemudian dia mengulangi wudhu dia berwudhu menggunakan air dan surahnya diulangi dia bisa jadi status tayamum yang sah berdasarkan penilaian Nabi kepada dua orang baik ya. jadi yang kalau seandainya ini terjadi pada kita apa yang mesti kita lakukan atau apa yang kita utamakan and I like the pred that when we got I like the kembali dan semoga lagi salat karena mendapatkan pahala kembali yes. mendapatkan pahala kembali dan ada satu catatan penting dalam kasus yang seperti ini adalah kehati-hatian yang selalu ditanamkan oleh agama kita oleh para ulama juga ketika memberikan fatwa unsur kehati-hatian dalam menjaga ibadah Ya. Ya, alhamdulillah untuk orang yang tidak mengulangi dan merasa cukup dengan wuduk sudah direkomendasi oleh Nabi bahwa sholatnya sahut atau tayammumnya juga berlaku. Tetapi andai saja kita tidak ada yang merekomendasi dalam kasus kita sehari-hari, ya. Ada spekulasi antara dapat pahala antara atau tidak. Kemudian ada kesempatan untuk mengulangi yang memberikan rasa aman. Nah ini yang pertama dan ini yang selalu ditekankan oleh para ulama. Makanya terkadang mereka dalam masalah khilafiyah, mereka selalu meng me me menggiring seseorang untuk keluar dari khilaf. Untuk lebih hati-hati dan keluar dari khilaf. Nah, ini maksud saya uh, dalam kasus kita sekarang. Bisanya tidak ada yang merekomendasi Orang ahli ilmu juga kita tidak temui Maka dalam hal ini prinsip berhati-hati Apalagi kalau seandainya ada Dasar seperti sekarang ini Bahwa bila kita beruduk dengan air dan mengulangi salat Dapat dua kali pahala Kenapa tidak? Kenapa? Tidak Kenapa mesti kita ekonomis Atau merasa cukuplah dapat salutat satu pahala Ya. Jadi Pembahasan ini Tentu kalau kita Mengalaminya Tentu kita akan mengutamakan Untuk berwudu menggunakan air Dan mengulangi salat Nabi SAW memberikan jaminan Dapat pahala Berikutnya atau dua kali lipat pahala Pahala salat yang sudah sah Kemudian dia mengulangi kembali Wallahu ta'ala alam Hadis kedua Sindiakul قوله اصبت السنه اي وافقت الحكم المشروع وهذا تصويب لاجتهاده اي صفحه؟ صفحه ثلاثمائة ستة، تسعة, تسعة عشر. تسعة عشر. في اي سطر؟ سطر ستل... قبل الاخير هذا. ثلاثمائة تسعة عشر. ايه 16 19. طيب. قوله أصدت السنة أي وافقت الحكم المشروع، وهذا تصويب لاجتهاده وتخطئة لاجتهاد الآخر، وفيه أن الخطأ في الاجتهاد لا ينافي لا ينافي الأجر في العمل المبنى عليه. والظاهر ثبوت الاجر له anyway. ولمن قلده على وجه على وجه يصح الى هنا ثم سهم جاء من ماذا قال اي سهم من الخير فيه اجر الصلاتين السندي رحمه الله تعالى salah seorang dari yang mensyarahkan sa'i mengatakan sab sabtasunnah ungkapan nabi tadi kepada yang Asabtasunnah kepada siapa? Kepada yang tetap cukup dengan tayamumnya, tidak berwuduk menggunakan air lagi dan juga tidak mengulangi salat. Asabtasunnah. Apa kata as Ay, Ai maksud Asabtasunnah maksudnya adalah wafaqtal hukm al-mashru'. Engkau telah uh, melakukan sesuatu atau keputusan sikap yang sesuai dengan hukum yang disyariatkan. Ya. Setelah sesuai apa yang kamu lakukan dengan hukum yang disyariatkan. Wa hadza taswibun lijtihadi. Ini membenarkan Nabi SAW mengungkapkan kata itu untuk membenarkan ijtihadnya bahwa dia berijtihad tidak perlu diulangi lagi. Ya. kan ketika saya salat saya tidak eh, ada air. Ketika hendak salat tidak ada air dan saya bertayamum solat sudah selesai sudah ya jadi dia, dia berijtihad tidak perlu lagi berwuduk dan juga tidak mengulangi solatnya ya karena ketika dia solat itu air tidak ada makanya dia bertayamum itu ijtihadnya dan nabi SAW alaihi wasallam merekomendasikan ijtihad ijtihadnya ya uh, wa hadha taswibun liijtihadihi wa takhtiatun liijtihadil akhar dan ada unsur kalau membenarkan uh, ijtihad yang orang yang pertama, bahwa yang kamu lakukan itu cocok dengan sunnah, sesuai dengan hukum syariat, ya. Berarti yang kedua tidak sesuai, tidak sesuai. Kalau tadi kita bila keadaannya seperti ini, jawabannya adalah cari pahala dua kali lipat. Tetapi sebenarnya yang cocok dengan syariat adalah tidak mengulangi ijtihadnya orang yang pertama dan tentu yang kedua ijtihadnya tidaklah cocok wa fihi dalam hadis ini dalam ungkapan ini juga ada terdapat annal khata bahwa keliru fil ijtihad dalam masalah berijtihad la yunafil ajra tidaklah Me menghilangkan pahala keliru dalam berijtihad tidaklah menghilangkan pahala atau tidak membuat seseorang haram mendapatkan pahala fil amalil mabni alaih pada amalan yang dibangun di atas ijtihad tersebut. Ya. Hadis uh, tentang ini sudah jelas dalam hadisnya Nabi saw mengatakan idah hakam al hakimu fajtahada fa asaba falahu ajrani. wa idjtahada fa wa idha hakama fajtahada fa akhta fa ajrun wahid jadi orang yang berijtihad tidak lepas dari pahala seorang yang memutuskan keputusan hukum ya memutuskan keputusan hukum uh, dalam uh, me menyelesaikan perkara di antara manusia pertikaian di antara manusia ya atau kasus-kasus uh, yang terjadi dia bersungguh-sungguh untuk mencapai titik yang paling benar dengan berijtihad. Ijtihad itu kata yang di situ tersimpan uh, makna bersungguh-sungguh bersusah-susah. Bukan sembarangan. Ijtihad itu asal kata kerjanya Jahadaya jahadu bersungguh-sungguh Makanya jihad dikatakan dengan jihad karena dilakukan dengan sungguh-sungguh, dengan mengeluarkan, melakukan segala macam mengeluarkan tenaga, harta, ya, usaha. Nah, jadi seorang hakim ketika memutuskan keputusan dengan ijtihad, keputusan yang berkenaan dengan keputusan agama, kodi di mahkamah, ya, hakim di pengadilan. Ketika memutuskan dan dia bersungguh-sungguh untuk mencari yang paling benar dalam keputusannya, ketika ternyata keputusannya tepat, dia dapat dua pahala. Pahala apa? Yang pertama pahala apa? Ijtihadnya, bersungguh-sungguhnya dia, bersusah-susahnya. Ya, kemudian yang kedua tepatnya. Ya. Yang kedua pahala tepatnya keputusannya dengan kebenaran. Sementara yang kedua, yang kedua bersungguh-sungguh mencari keputusan yang tepat, yang benar ternyata keliru. Ya. Nabi SAW mengatakan dia dapat tetap dapat pahala yaitu satu pahala. Yang ia dapatkan pahala sungguh-sungguhnya. Pahala bersusah-susahnya untuk mencari siapa yang paling benar atau untuk memutuskan hukum yang paling tepat untuk pelaku pelanggaran tersebut. Ternyata keputusannya keliru dan ini normal, wajar, tabii karena kita manusia. Ya. Maka ia tetap juga dapat pahala yaitu satu pahala pahala apa? pahala ijtihadnya persungguh-sungguhnya. Ya. Ini juga dalam masalah fatwa. Dalam masalah Uh, fatwa atau dalam masalah kejadian kasus masing-masing kita, bila mana kita bersungguh-sungguh untuk uh, mencari kebenaran, bukan karena hawa nafsu dan juga tidak ditopang oleh kebodohan. Sekarang ini orang-orang tidak berilmu mengaku-ngaku berijtihad. Sarana ijtihad sama sekali tidak punya, Al-Quran juga tidak punya, membacanya saja salah, ya, kemudian dia menasabkan dirinya atau meletakkan dirinya sebagai seorang pemberi fatwa. Ya. Maka pasti dia akan berbicara dengan kekeliruan dan kesalahan-kesalahan yang banyak. Tidak nah, akan mungkin dapat pahala karena sungguh-sungguhnya tidak ada. Ya. Di sini kata Cindy ada catatan penting bahawa orang yang berijtihad Sekalipun ijtihadnya keliru tetap dapat pahala. Ya. Kemudian beliau mengatakan wadzahir yang zahir uh, dari permasalahan ini tubutul ajri lahu waliman qalladahu ala wajhin yasih. Ya. Bahwa yang mengikutinya juga ya orang yang mentak bertaklid kepadanya yang tadi berijtihad kemudian ternyata ijtihadnya keliru lalu diikuti oleh orang ya banyak dalam masalah mazhab fikih saja ya perbedaan pendapat dalam masalah fikih tentu kebenarannya tidak mungkin ber, bermacam-macam tetap satu ada yang rajih ada yang marjuh ya yang marjuh yang tidak yang tidak rajih yang tidak benar ke, uh, uh, apa pendapatnya itu kan juga ada pengikutnya ya kata sindi di sini zahir yang mengikuti juga dapat pahala satu ya sesuai dengan yang berfatwa tetap dapat pahala uh, sementara kalau seandainya mazhabnya benar maka dia dapat dua pahala pahala bersungguh-sungguh dan yang kedua pahala tetap eh, tepat pada kebenaran yang disyariatkan oleh agama. Ini ulasan dari Sindi Rahimahullah untuk kasus tadi tetapi wallahu alam kalau dari uh, uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam tegas-tegas mengatakan kepada yang mengulangi dua pahala. Ya. Dari sisi paha, banyak pahalanya tentu kita lebih mengutamakan, mengutamakan ini. Ya. Mendapatkan dua pahala Dari sisi ketepatannya Memang tepatnya Tepatnya sesuai dengan yang Yang ditetapkan oleh syariat nah, Cuma untuk mengulangi ini Tentu ada tuntunannya Tidak sembarangan pula Setiap masalah kita harus lakukan Agar lebih berhati-hati Harus ada tuntunannya Kalau dalam ini ada tuntunan langsung dari Nabi Sallallahu alaihi wasallam Bahawa boleh untuk mengulangi dengan wudu air dan untuk berwudu dengan air kembali dan mengulangi salat dan Nabi SAW menyatakan mendapat dua pahala wallahu a'lam 434 Qala rahimahullahu ta'ala akhbarana Suwaid bin Nasr qala hadathana Abdullah an Layth bin Sa'd qala hadathani Amiratu wa ghayruhu an Bakr bin Sawadah an Ata' ibn Yasar anna rajulaini. وساق الحديث أه حديث أه ابو سعيد الخدري نعم ها حديث المرسل المرسل في عطاء بن يسار من في السنة الاول هذا مرسل Ya di sini uh, sanatnya dibawakan oleh Nasai sampai kepada Ata' ibnu Yasar muridnya Abu Sa'id al Khudri, ya, uh, radhiyallahu taalaan dan bunyi hadisnya sama, bunyi riwayatnya sama. An Narojula ini wasakal hadis, ya, tentang dua orang yang tadi kasus mereka tidak menemukan air lalu berwudu, eh, lalu uh, tayamum kemudian solat Ketika atau setelah selesai solat mereka mendapatkan air, salah satu dari mereka tetap dengan uh, cukup merasa cukup dengan uh, solat menggunakan tayamum. Yang satu lagi justru berwuduk dan mengulangi solat. Sementara di sini uh, ada uh, apa tanda-tanda Mursal? Ya, jelas bahwa anapa uh, ibnu Yasar an-narajulai ini hadis Mursal itu definisinya. Uh, adalah ketika seorang tabiin mengirimkan hadis langsung kepada Nabi tanpa menyebut sahabat. Ya, yeah. tanpa menyebut sahabat. Di sini Atha bin Yasar tabi'i dari generasi tabi'in. Ya. Yeah. Uh, lalu dia langsung menceritakan tentang dua orang sahabat tadi tanpa menyebutkan siapa. Abu Saidnya, Abu Sa'id al-Khudri. Berarti hadisnya apa? Mursal dan mursal salah satu dari jenis hadis lemah. Yeah. Mursal, hadis mursal adalah salah satu jenis dari hadis yang lemah. Penyebabnya bukan karena tidak ada sahabatnya. Karena para ulama mengatakan jahalatus sahabat tadur. Tidak diketahui sahabat itu tidak berpengaruh kepada kesahihan hadis. Tetapi adanya kemungkinan Atta Ibn Yasar meriwayatkan dari tabi'in yang lain. Ya. Adanya ini yang menyebabkan hadis mursal itu lemah karena ihtimalu uh, riwayat tabi'i min, min tabi'in akhar. Adanya kemungkinan tabi'in ini meriwayatkan dari tabi'in yang lain dari sahabat Nabi dan ini bukan satu dua hadis. Ribuan hadis yang seperti ini ada dua tabiin meriwayatkan eh, ada tabiin meriwayatkan dari tabiin yang lain dari nabi dari sahabat nabi saw. Nah, ketika seorang tabiin mengatakan dari nabi berarti yang sudah pasti tidak ada di situ siapa sahabat yang ada kemungkinan tidak ada di situ siapa ada kemungkinan tidak ada yang sudah pasti sahabat nah, ada di situ yang ada kemungkinan lagi yang lain yang tidak ada Siapa? Baru saya sampaikan. Tabi'in. Ya. Tabi'in yang lain. Karena kan tabi'in bisa tidak mustahil belajar dari mengambil hadis dari tabi'in yang lain kemudian baru dari sahabat. Kan tabi'in itu bukan satu tahun orang dari hidup satu tahun. Tabi'in itu adalah fase zaman. Ya, fase zaman eh, yang mengumpulkan banyak ulama dan mereka kan bertingkat-tingkat. Ya. Yang yang biasa langsung menerima dari sahabat tentu juga ada gurunya dari yang berguru kepada sahabat tabiin yang langsung berguru kepada sahabat sebagian sahabat mereka juga punya guru dari kalangan dari tabiin ya kan tidak tidak kan mungkin semuanya sahabat gurunya ada gurunya dari kibarut tabiin dari tabiin yang lain berguru kemudian dia dapatkan yang satu yang gurunya ini mendapatkan dari sahabat nabi Nah, ketika hadis itu di, dikirim langsung oleh tabiin kepada nabi ada yang pasti di situ tidak ada adalah sahabat dan ini tidak tidak masalah kalau benar-benar pasti sahabatnya saja yang tidak ada maka tidak akan ada masalah dalam hadisnya tetapi ketika ada kemungkinan ada tabiin yang lain ada tabiin yang lain yang merupakan guru dari tabiin yang mengirim hadis ini yang mengirsalkan hadis ini maka hadis mursal lemah karena tabi'in itu harus diketahui siapa dia harus siapa namanya siapa orangnya bagaimana riwayatnya bagaimana kekuatan hafalannya karena dia tidak diketahui maka hadis itu tetap meragukan makanya lemah ya ada kemungkinan ada tabi'in itu yang membuat hadis mursal lemah ya sehingga salah satu dari jenis hadis lemah dari sisi terputusnya sanad adalah hadis mursal adalah hadis mursal di sini contoh Atha' ibn Yasar jelas di, di sanad yang pertama dia meriwayatkan dari siapa Abu Sa'id al-Khudri tetapi di sini ada kemungkinan dia mendapatkan dari tabiin yang lain dari Abu Sa'id al-Khudri Tidak mustahil makanya hadis ini mursal ya dan eh, sanad ini mursal walaupun hadisnya Hadisnya sahih. Kenapa hadis ini sahih? Sanad ini mursal. Sanad yang sekarang ini 434 mursal, salah satu dari jenis hadis lemah. Dan hadisnya sahih, kenapa? Karena sanad sebelumnya sudah bersambung, sudah jelas Atha bin Yasar langsung dari Abu Sa'id. Karena dia ditambahkan dengan sanad yang bersambung tidak mursal kemudian ada sanad yang lain, ada riwayat yang lain, maka hadisnya sahih sementara sanad yang ke-434 ini mursal. Sanadnya yang mursal. Hadisnya nah makanya para ulama mengatakan lemahnya satu sanad belum tentu hadisnya lemah. Sahihnya satu sanad belum tentu hadisnya sahih. Jadi ketika seseorang mengata, seorang ulama hadis mengatakan hadzal hadza hadis sahihul isnad belum tentu hadisnya sahih. Ini sanatnya sahih tetapi bel belum tentu hadisnya sahih. Sanatnya saja yang sahih bersambung kemudian perawinya siqah semuanya tetapi bisa jadi dia tidak selamat dari suzul. Tidak selamat dari illah penyakit dalamnya hadis. Jadi ini yang perlu kita uh, sampaikan walaupun sedikit agak membingungkan. Ya. ya. Ini terkait dengan ilmu hadis. Kita lanjutkan. Uh, ini lanjutan dari hadis yang sama uh, 434 mim mim asalnya diulang kembali di situ ada iya. Oh, ya yeah. di di hadis kita ini ada di sini mukarrar oh iya yeah. mim mukarrar no. eh muzud mana لا يوجد لكن أبو مئة bin Abdul A'la. صحيح إكرا. قال رحمه الله تعالى أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد قال حدثني شعبة أن مخارقا أخبرهم عن طارق رضي الله عنه أن رجلا أجنب فلم يصلي فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال أصبت فأجنب رجل آخر فتيمم وصلى فاتاه فقال نحوا من مما قال للاخر يعني اصبت طالب صحابي هذا يقول شعبا هو راى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يسمع منه لصغره هو راى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يسمع منه لصغره فمن حيث الروايه في في حكم التابعين Lakinnahu sahabi. Al sahabi Baik. Uh, Hadis yang sekarang uh, dibuatkan nomor berulang oleh uh, oleh yang mencetak di sini uh, nomor 434 eh uh, nomor yang berulang sama dengan nomor tidak merupakan nomor baru ya 434 mim artinya mukarrar uh, Ibnu Sa'im dengan sanatnya membawakan hadis uh, tentang kasus yang hampir sama dari Tariq bin Syihab Ibn Abdul Syams Ibn, ibn Salama uh, Al-Bajali Al-Ahmusi Al-Aslami Abu Abdullah al-Kufi ya Tariq ibn Shihab kata Syekh al-Abbad Syekhuna rahimahhu ta'ala bahwa Tariq ibn Shihab ini uh, sempat berjumpa atau melihat Nabi definisi sahabat apa? Man ra'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan wa mata 'alayhi orang seseorang yang melihat Nabi atau berjumpa atau man laqiyan nabiy sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan nabi dalam keadaan mir, beriman lalu meninggal dalam keadaan beriman. Ada uh, ta'rif ta ini uh, definisi yang di uh, kuatkan oleh Ibnu Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani di kitabnya uh, Al-Isabah. Ya, Al-Hafiz Ibnu Hajar punya kitab kumpulan uh, para sahabat uh, Al-Isabah fi tamyiz as-sahabah sah Uh, judulnya uh, itu definisi sahabat atau juga di kitab taqrib ya, ya mulai, uh, ringkasan dari tahdzibul tahdzib dia mengungkapkan definisi uh, sahabat Tariq ibnu Shihab melihat nabi ya tentu dalam keadaan beriman dan dia waktu itu kecil karena banyak di antara para sahabat yang berjumpa nabi dalam keadaan masih kecil ya, ya dan orang tuanya beriman orang tuanya beriman Uh, sementara ia tidak meriwayatkan apa-apa dari nabi tarik ini tidak meriwayatkan apa-apa dari nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ini hadis tarik ini muttasil walaupun dia tidak meriwayatkan dari nabi pasti dia meriwayatkan dari dari sahabat yang lain ya dari sahabat yang lain uh, dan uh, hadisnya uh, hampir sama dengan kasus hadis yang uh, awal Katanya anna rajulan ajnaba. Ada seseorang yang junub. Falam yusalli. Lalu dia tidak salat. Fa'atan Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia datang menjumpai Nabi alaihi salatu wasallam. Fadhakara dhalikalah. Ia ceritakan keadaannya. Atau peristiwa yang ia alami. Faqal asabta. Kata Nabi kepadanya. Apa yang kamu lakukan tepat. Ya. Uh, dia junub dia junub dan tidak ada air lalu dia tidak salat dan ini yang dilakukan oleh siapa Umar bin Khattab yang merupakan yang merupakan pendapat Umar bin Khattab radhiyallahu taala an kemudian kata Tariq uh, fa ajnaba rajulun akhar ada laki-laki yang lain yang juga junub fatayammama fasalla lalu dia bertayamum karena tidak ada air lalu dia salat kemudian dia salat fa'atahu lalu dia mendatangi nabi menjumpai nabi SAW alaihi nabi mengatakan kepadanya nahwan mimma qala al seperti atau semisal yang diucapkan oleh beliau kepada yang pertama apa kata nabi kepada yang pertama asabta apa yang kamu lakukan tepatnya. Itu pula yang ia katakan kepada yang tadi berjunub dan tidak dapat air lalu dia tayamum dan salat. Ya, karena tidak ada air lalu tayamum dan salat, Nabi katakan kepadanya asab betah. Apa yang kamu lakukan benar atau tepat. Ya, ini e, dan kedua-duanya ada dalam hadis Ammar bin Yasir. Kasus Ammar dengan Umar Umar tidak salat sampai dapat air. Ya. Ketika dia junub, sementara Ammar bin Yasir bertayamum dengan eh, eh, awalnya dia berguling-guling. Ya. Melumuri semua badannya karena dia mengkiaskan kepada mandi junub. Ternyata Nabi SAW menjelaskan tata cara, eh, menjelaskan bahawa cukup dengan tayamum yang tata caranya dipraktekkan di hadapan beliau oleh Nabi SAW. Innama yakfika antakula biyadaika hakada. Sebenarnya engkau cukup dengan melakukan menggunakan kedua tanganmu seperti ini. Padahal babi al ardi Nabi saw tepukkan atau pukulkan kedua telapak tangannya ke permukaan tanah, kemudian dia mengusap wajahnya dan kedua tangannya. Nah itu yang dilakukan oleh orang yang bertayamum baik yang tayamumnya untuk mengangkat hadas kecil yang sebagai asal tayamum karena dia pengganti wudu dan juga bagi mereka atau orang yang tayamumnya untuk mengangkat adat besar yaitu junub yaitu junub ya e, yang pertama kasusnya adalah berwudu e, antara tayamum dengan wudu yaitu ketika kedua-duanya tidak dapat air Lalu mereka keduanya bertayamum. Setelah selesai solat, datang air. Yang satu tetap dengan solatnya yang pertama tanpa mengulangi. Yang satu beruduk dengan air dan mengulangi solatnya. Yang pertama yang tidak mengulangi kata Nabi asabta sunnah wa ajazat ka salatu. Tepat yang kau lakukan dengan tuntunan syariat dan sah salatmu. Untuk yang kedua Nabi mengatakan engkau dapat dua pahala kasus ini kedua-duanya junub dan kedua-duanya tidak dapat air. Yang satu tetap tidak solat karena belum mendapat air. Ya. Nabi saw mengatakan kepadanya tepat yang kamu lakukan. Yang kedua karena tidak dapat air dia bertayamum dan Nabi mengatakan bertayamum lalu dia sholat. Nabi mengatakan kepadanya tepat yang engkau lakukan. Ini menunjukkan bahwa syariat kita syariat yang sudah mudah yang memberikan kelapangan, ya, memberikan kelapangan dan tidak perlu lagi kita melapang-lapangkan. Karena sebagian orang berupaya untuk memperluas, memperluas, melapangkan, melapangkan dengan kaedah yang beliau katakan apalagi di masa atau di proses pelaksanaan ibadah haji mereka motonya adalah sabda Nabi SAW if an wala harat kerjakan dan tidak mengapa prinsipnya itu sehingga dia memberi melaku, me, me, memberikan fatwa kepada para jemaah haji sesuatu yang keluar dari tuntunan malah ya, keluar dari tuntunan para ulama sudah membahas semuanya dan bila nanti ada penyesuaian-penyesuaian dengan keadaan itu dikeluarkan oleh kumpulan para ulama berijtihad saya baru-baru ini mendengar ya, pertanyaan yang langsung ditujukan kepada Syekh Syekh Sulaiman bin Salimillah Ar-Ruhaili rahimahullahu uh, taala tentang pelaksanaan ibadah haji. Ada seseorang yang setelah hukum di Arafah ini kasus baru dalam pelaksanaan ibadah haji. Karena kan apalagi orang-orang awam apa yang bisa dilakukannya dilakukannya. Tanpa ada yang membimbing, tanpa ada yang mengarahkan, mereka sudah di sini, sudah ada manasiknya, tetapi dengan di lapangan berbeda-beda keadaan. Orang ini ketika hendak masuk Muzalifah ternyata terhalangi. Malam 10 itu dari Arafah dia berangkat ke Muzalifah terhalangi, sama sekali tidak bisa masuk. Dan ini, ini sering terjadi, dan bahkan saya mengalaminya. Saya, saya dengan beberapa jamaah pernah mengalami tidak bisa masuk Muzdalifah. Kita dari Arafah berjalan kaki mengira bahwa nanti saat masuk Muzdalifah itu mudah mencari tempat pun mudah. Ternyata ketika sudah sampai di batas masuk Muzdalifah, orang sudah padat di sana. Karena jemaah haji ini pokoknya sampai Muzdalifah ambil tempat baring di sana. Bahkan di jalan mereka baring. berbaring sehingga sudah padat di tempat masuk Muzalifah. Ini kejadian langsung saya mengalaminya. bersama beberapa jamaah termasuk beberapa orang Ustaz, kalau tidak salah Ustaz Muhammad Arifin Badri, Ustaz Muhammad Nur Isa bersama keluarganya dan jemaah haji yang datang dari Indonesia. Kita sampai di perbatasan, di, di sebelum perbatasan malah sudah tidak bisa masuk lagi. Benar-benar padat. Ini untuk berjalan kaki ini. Benar-benar padat. Terpaksa terus beransur-ansur, beransur-ansur, selangkah demi selangkah. Tahu kapan kami sampai ke tiang batasan itu? Jam 3 dini hari. Jam 3 dini hari. Salat Isya belum tuh. Di mana salat Isya? Untuk bergerak saja tidak bisa. Ya. Jam 3 dini hari. Kemudian jam 3 dini hari itu sudah sampai ke tonggak. Ya. kemudian karena dorongan-dorongan dorongan akhirnya kita bisa masuk. Nah, Alhamdulillah, Alhamdulillah dapat celah untuk salat. Isya Maghrib dan Isya. Celah tempat baru jam setelah jam 3 baru dapat tempat untuk sholat dan saya mau memaklumi apa yang terjadi pada yang bertanya kami tak bisa masuk Muzalifah mungkin saja karena melihat dari jauh Tak bisa masuk lagi dia ambil uh, uh, alihkan arahnya menuju Mekah ya. menuju Mekah diambilnya kendaraan dan sampai di Mekah malam itu setelah tengah malam atau sebelum tengah malam dia tawaf tawaf apa yang namanya nih Tahu haji, tahu tawab ifadah, tawafnya, sa'i dia. Karena tidak ada orang kosong ketika itu, maka cepat selesai. Kemudian, karena masih malam, dia dari arah Mekah menuju Muzdalifah. Untuk apa? Ternyata dari arah berlawanan, kosong. Dari arah Mina, kosong. Yang yang padatnya kan dari arah Arafah. Ya, dari arah Mina, kosong. Dan mereka, dia bisa masuk dan akhirnya dia meng mengisi sisa malamnya sampai pagi di Muzalifah. Apa yang baru dalam ini? Susunannya kebalik. Ya, susunannya kebalik. Kata ini yang sangat luar biasa. Kata Syekh Sulaiman uh, Hafizahullah taala, ini pembahasan yang kontemporer. Pembahasan yang baru hari ini saya mendengarnya. Dan ini perkara yang nazilah. Saya tidak punya jawaban. Tunggu saya pelajari dahulu Nanti saya jawab nah, Subhanallah Inilah agama kita Sementara sebagian orang Pokoknya mudah eh, Lakukanlah Pokoknya kalau kamu melakukan Yang mudah bagimu lakukan Walaupun bertentangan nah, ini tidak benar prinsip seperti ini ya, Tidak benar prinsip If al wala haram harus disesuaikan dengan tuntun. Kalau seandainya prinsip itu dia dia, dia diucapkan oleh Syekh, Bersik, dia bersikap seperti itu dia kata oh ya sudah tidak apa-apa yang penting mudah tidak dalam ibadah itu bukan mudahnya karena agama ini secara utuh sudah mudah jangan dipermudah permudah lagi dengan tambahan-tambahan yang bukan dari syariat Islam contoh kasus tadi ya. apa yang langsung dijawab oleh Nabi SAW kepada dua kasus tadi itu kan sudah syariat ya kepada yang yang tidak sholat karena tidak dapat air dalam keadaan junub Omar atau seperti Umar tadi, Nabi mengatakan, asabta tepat, karena engkau dalam keadaan junub, air tidak ada." Yang bertayamum dan lalu dia sholat karena dari junubnya. Ya, Nabi SAW mengatakan bahwa engkau tepat, yang kamu lakukan tepat, dan ini tidak bisa dijadikan prinsip dalam beragama bagi kita yang belum mengenal agama. Kita harus kembali kepada Ahlu Zikri, jangan. berijtihad sementara kita tidak memiliki ilmu kita harus kembali kepada ulama Allah berfirman fasalu ahlazzikri in kuntum la ta'lamun ta tanyalah bertanyalah kepada orang yang berilmu jika kalian tidak mengerti ini pelajaran penting yang pertama tadi bahwa syari'an kita ini secara utuh sudah sudah mencakup sudah meliputi sudah ada keringanan-keringanan -keringan di dalamnya dan jangan sampai kita mengambil bahwa agama ini geringan, mudah, lalu kita mempermudah, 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 tanpa ilmu. Dan yang kedua, kita harus kembali kepada ahli ilmi. Kasus yang pertama, mereka kembali kepada Nabi atau tidak? Yang yang sholat dengan tayamum ternyata dapat air. Berbeda pendapat mereka. Mereka langsung kembali kepada Nabi SAW. Yang kedua juga demikian. Jadi pelajaran kedua, jangan jauh dari ahli ilmu. Jangan menjauh dari ahli, ahli ilmu, apalagi sekarang ahli ilmu di apa di, eh, di, di antara cara musuh-musuh Islam, terutama syaitan untuk menyesatkan umat adalah menjauhkan mereka dari ulama dengan memberikan tuduhan-tuduhan, menyematkan kepada mereka gelar-gelar yang menjauhkan, yang membuat orang tidak suka dengan ulama. Kalau sudah jauh dari ulama apa yang terjadi. Tentu kita akan beramal tanpa ilmu. Dan ini juga ditambah dengan hari hari akhirat di zaman di akhir zaman ini di antara tanda hari kiamat apa? Diangkatnya ilmu. Ya. Raf'ul ilm, diangkatnya ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala dari muka bumi ini. Ilmu itu diangkat bukan dicabut dari dari hati para ulama sehingga mereka tiba-tiba tidak berilmu. Kata Nabi SAW Inna Allah yaqbidul ilma Intiza'an ya, uh, Inna Allah la yaqbidul ilma Intiza'an min suduri rijal Sungguhnya Allah tidaklah mencabut ilmu Dengan mencabutnya dari hati Orang-orang yang berilmu Wa innama yaqbidul ilma Biqabudil ulama di mana uh, sungguhnya Allah mengangkat ilmu itu dengan cara mewafatkan para ulama. Jadi wafatnya para ulama bencana di umat ini merupakan musibah besar yang menimpa umat meninggalnya ulama karena itu tanda hari kiamat wa in wa inma yaqbidu alilma biqabdil ulama fa idza lam yubqi aliman an ru'usan juhalan fasu'ilu ya ilmin wa adallu kalau sudah tidak ada ulama lagi maka muncul muncul apa ulama muncul ulama bukan ulama tapi ulama orang yang berpura-pura ulama penampilannya ulama jabatannya dijabatkan sebagai ulama sementara mereka tidak punya ilmu sehingga ditanya dimintai fatwa pasti mereka akan berfatwa dan menjawab dengan tanpa ilmu akhirnya mereka sesat dan menyesatkan Para jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, mungkin untuk pagi hari ini kita cukupkan pelajaran kita sampai di situ. Hah? Bilang ke Bapak ibu besok. Saya ada terikat dengan Ya, Ini sudah ada telepon yang yang apa? untuk hari ini kita cukupkan mudah-mudahan bermanfaat wallahu taala alam wa sallallahu wasallam wa baraka wa an'am ala nabiyyina wa rasulina Muhammad وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته